samawati wal ardh yuriduna wajhahu wa la ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfala qalbahu qala ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu as-sa'ata qa'imatan wa la irudittu ila rabbi ansanihu illa asy-syaitanu an azkurah wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba fala tas'alni an syai'in hatta uhditha laka minhu zikra fantalaqa hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha qabla an pada kalimat antan pada kalimat rabbi walau ji'na bimislihi madada ja'alnaha rujuman lisyayatin wa